Ah Rocco bra che delusione Sto andando tanto sul divertimento cellino qua Ciao vabbè vieni a farti vedere vieni Vieni Fatti vedere dai ragazzi su Dai su vieni qua ciccio piccio Vieni dai a starmi e dai un bacino Vieni Ecco qua Ah no Ah no no Sì Che stai facendo di là? Il coglione stai facendo di là Che corri dappertutto Eh babì Sì E poi ogni tanto vieni qua a fare un saluto Bis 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 Sei troppo carino Troppo carino Che succede quando faccio questa cosa? Vedi c'è un'interruzione Di drabbia e poi Baci Cos'è l'interruzione? Ah hai visto il mio studio in camera? Sì e per i provini Ma faffanculo di Vai giù E' stato un cazzotto in bocca C'è sull'occhio e poi in bocca Ma che cazzo fai? Vai giù Vai giù Vai giù Vai giù E' stato un cazzotto sull'occhio Ma è pazzo Ma è pazzo Grazie a tutti